Tiina on populaarse bändi manager, kes on korraldanud konkursi bändi uue solisti kohale. Ines, Tõnis ja Kait on tulnud konkursile ning igaüks tahaks seda kohta endale saada. Ja alustab Tõnis. Palume. Mul on oma tuuba. Seal on roheline tapeet. Ma ei anna ruubla. Ma ei räägi teist keelt. Las ma ise jätkan. Kõigepealt kätega. Ja siis on mängu jalad. Lustakad jalad. No, sul on jalad. Mul on pikad jalad. Pikad jalad. Ja siin ei ole üldse väga palju vaja seletada, sest mul on hääl. Ja see on see, mida sul on vaja. Aha. Ma vaatan, ajud on teil kui pohlad. Preemia. Maksa välja preemia. Preemia. Maksa välja preemia. Maksa välja. Hea küll. Lõppege uuse sõda. Ma ei taha arutleda. Mul on suu selline tunne, nagu oleks söönud mitu päeva järjest. Biskuiti, biskuiti. Jagad piiti. Jaa, aga nüüd ma arvan, et oleks tegelikult õige aeg. Anda üks väike kontsert. Lasnamäel. Ma elan seal. Õige. Pean ütlema. Otsus on raske. On. Mida teha? Ei tea. Tuleks võtta üks kohv ja järele mõelda. Täitsin ankeedi. Mida veel? Ütle, millal valid. Valid mind. Ma räägin 7 keelt. Kui vaja, räägin väga hästi sind. Mida mõelda, mida öelda, mida teha nüüd? No, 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 tõmban ennast täitsa käima. Mul on tunne, et olen tola. Ja mul on öelda veel nii mõndagi. Aga samast mulle tundub, et hakkan ennast natuke kordama. Ära karda! Jut muutub igavaks. Nii on. Võtame uue biidi. Aha. Ma tahan kuulda seda madalat häält. Ma tahan kuulda seda kõrget häält. Lase tulla. Mul ei tule. Lase tulla. Preemia. Vaata välja, preemia.